moikhan Yajangse te ase. Etia didi khan logote ase, tai bi ase, aro oya bi ase, moikhan pray kuri di kena. Etia moikhan aro move kuribole ase de. Guys, etia Utsu ke log kuribo ena koi ase, didi khan, etu karne takhan logot tai ke bi ekbar log kuribole di dibo ena koina etia jai ase de. Punchise, Utsu bi ekta aise. Tai laga khandan ase koise, Utsu laga khandan na, Utsu na, na par ki nangar ro na? Acha. Utsu etia jabole laga toh, tai laga mota laga pai ase koise. Tai laga mota laga pai ase enia koise de, Utsu para. Toh tai moikhan apni khan logote age te dikhai dise, ghor ekta te pray kuri dise, tai thakise, ena hoina tai bi moikhan aha time te ahibo ena hoina moikhan eke logote jai ase de, guys. Hello guys, welcome back to my channel once again. फिर से आज भी नया वीडियो में family member सब स्वागत है। Etia moi Utsu logote ahi kena ase. Oh, didi khan Yajang te pray kuribo karne ahibo enia koa time te Utsu logote ekbar log kuribo enia koa karne aji bi Utsu logote ahi kena ase. Aji family members khan logote olop solop moi jin entertain kuribole ase. Aro moi jin kotha kura time te, moi jin para apni khan laga sentiment hurt kuribo karne ekta duita kotha koi kena thakise hoile toh apni khan etu bi maaf kuri dibi de. Etu first apni khan logote etu ekta koi dia ase. Toh, Utsu, apni laga first question toh moi ekta hudibole mon ase. Maiki khan kapra ekbar lagai na toh nalagai. Etu ki thakibo? Kapur ekta lagai. Kapra toh ekbar he lagai, ene kurna toh nalagai. Etu ki thakibo apni para bi? Etu. Bhabna kuribi toh bhal para. Etu na, biya hoa para. No, no, no. Ekbar lagabo. Etu biya hoa para. Etu toh pelaibo, choi di cholabo. Biya hoa para nalagai. Oh, acha. Viewers khan para bi etu ki hobo, comments te koi dibi de. Acha, aro Ao kotha para na? Phone logote ki koi ase? Nagamese, oh, phone nu aja. Ao kotha tu etu nai. To viewers khan para Ao kotha para phone logote ki koi ase, etu bi reply di dibi de. Next question tu, cycle, bicycle logot bi Ao kotha para ki koi ase? Bicycle para. Cycle koi, cycle. Cycle dang ya Ao sha yu kuja da aja. Ta tsang long bai koi. Ao shi na. Oi. Amar long tse. Moi chong le o. Kotha para do o. Moi ya yang o ta tsang long tse. Oh, ta tsang long tse na. Okay, moi hope kore se, phone logote Ao ki, o mupung. O mupung. Yeah. Yes. Phone dang Ao shia ki o mupung ta aja tse. Viewers khan para comments kuri dibi de. Na? Relationship nong, relationship te 10 years relationship thaki na break up, thaki na break up kura aro wedding kuri kena 5 years thaki kena divorce kura laga kuntu bishi dukh pabo nishina ase? Ti ta hak ta sang nang na do nya. Sang ngor ka sa dang pila bai. Nagamese ke shang ma nai. Acha. Utsu para koa do relationship te thaki kena break up kore, etu dukh to bishi thakibo eneka koi ase. Etu karne moi la viewers khan bi kinia thaki ase, apni khan para bi comments te koi dibi de. Acha, na asidang apni mora time te apni bi ki loi kena jabo? No, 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 no. Moi laga saman khao loi jabo ki loi jabo? Khao to kuti rakhi kena chari kena, chari kena na jabo to mo lengda to na jabo to. No, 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 no. Ase. Lengda jabo. Lengda to na jabo. O to, moi khao di ki laga ase, etu loi jabo to. Moi jin char din log kuri ase na? Four times log kuri ase. Etu laga upor te moi jin log kura laga te, apni para bi khushi pa laga to ki thakibo? Ki khushi pa, khushi pa laga to. Hoi. Eneka thaki kena Kahani kuri kena, hangsi kena, kiba kiba kora toh etu khushi ase toh. Etu opor te khushi nai toh. Oh, hosa ase na. Acha, moi last, moi aha time te apni logote coffee loi kena ani dibo koise, aro mangso bi loi kena ani dibo enia koise toh na. Hoile bi aji toh loi kena ani bole pari nai. Etu karne moi apni logote kiba ekta dibole mon ase de. To, etu Shakalabung la magic nishina. Etu Shakalabung la magic nishina. Shakalabung magic nolo budi umo. Shakalabung magic nolo budi umo. To, etu loi loi de. Etu para apni kiba ekta khai lobi na. Moi kowa toh ana nai, etu he dia ase. Hosa ase, etu Sunday hoa karne loi kena ani bole para nai. Na? Morom kora toh ketia bi napahoribo. Bishi khushi pai, enika kobole ase toh. Oh, oh. Acha, acha, to Merndu Jamir YouTube family, moi jin laga video bishi manu khan para sai ase, etu karne apni para ki kobole mon ase? Moi toh enika kora time te kotha bi tai khan hunibole naparile kotha bi kuri kena thakibo. Hoi. Etu bia nabhabi kena kiba kuribi koi ase. Kiba toh ki ase? Tai toh koa. Maaf kuribi koi ase. Maaf kuribi. Yes, moi bi etu kobole thaka laga ase. Family members, moi jin enia kotha kora time te kunba, moi jin para intention eku bia nathaki kena bhal para apni khan logote entertain kuribo enia kurna kora time te apni khan kunba eni mon chukum pai de kena thakise hoile toh apni khan para understand kuri dibi de. Etu apni khan sob ke etu ekta janai di ase. Yes, aro na Utsa apni bishi khushi pai ase, bishi demand kuri ase apni logote log kuri kena video banabo karne na. Etu karne apni para time dia karne apni ke bishi khushi pai ase. Aji toh video katai ekta ase, moi jin bi olop late kuri kena aise na. Etu karne family members khan sob ke etu khushi janai di ase. Aro next video bi joldi loi kena ani bole koshish kuribo. Aro yes. Oh, bye bye. Thank you. Ekbar hug kuribo de to. Hoi to. Highway to. Oh. Highway enia kuribo. Hey, guys. Bye. Bye bye. No, chalo. Nanga numa ka zo je. Ano next time ai no. Na kanga bula. No. No. Aya, to kon uda jor jabo no. Aya. No. I love you, to kon chan jo. I love you. Okay. Hello guys, etia moi kuri ase, ekdum bhal bhal kuri kena utsu logote aro aji bishi short thakise time tu. Etia 6 buji kuri ase, bishi khushi pai kena moi khan etu logot jai ase. Aro etu enika na utsu laga khandan bi ekta ahi dise, tai para ahi kena aro bi tai bi ahibo, moi khan ja time te tai bi ahibo enia karne khushi para, bishi khushi pai kena jai ase.